Mae'r rad yma'r myfyrdod ar gyfer gorffennaf y 60 gan obeithio bod pawb yn cadw'n ddiogel a y pethau yn dechrau llacio ac gobeithio bydd pethau yn dod yn well i bob un ohono ni. Gan ni ddechrau gyda gair o weddi. O dad, rhod y fendith arnom heddiw eto, a bydd yn bresennol yn ein myfyrdod ac yn ein cartrefi. Diolch i ti am ein gwarchod hyd yma, a diolch i ti am ein harwain i gyd at y air yn y myfyrdod yma. Boed i'n unau wrando ar dy neges a gofalu'n dyner am yn gilydd, wrth ymarfer degwyddorion grasusol di. Bendithian cwmni a'n haddoliad, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, dwi am ddechrau'n myfyrdod heddi trwy ddarllen ychydig o adnodau allan o bennod 17 o lyfr cynta Samuel i osod yr olygfa o'ch blaen i'r petai. Golygfa gyfarwydd i chi gyd dwi'n gwybod. Daeth milwr o'r enw Goleiath o dref Gath allan o wersyll y Philistiaid i herio'r Israeliaid. Roedd e dros 9 troedfedd o daldra. Roedd yn gwisgo helmed bres, arfwisg bres, oedd yn pwyso bron 60 kilogram a ffadiau pres ar ei goesau. Roedd cleddyf cam pres yn hongian dros ei ysgwydd. Roedd coes ei waiwffon fel trawst ffram gwehydd a'i ffug haearn yn pwyso tua 7 kilogram. Ac roedd gwas yn cario'i darian o'i flaen. Dyma fe'n sefyll a gweiddi ar fyddin Israel. Pam dych chi'n paratoi'r yfela, Philistiad ydw i, a dych chi'n weision i Sol. Dewiswch un dyn i ddod i lawr yma i ymladd gyda fi. Os gallai fy lladd i, byddwn i'n gaeth weision i chi. Ond os gwna i ei ladd e, yna chi bydd yn gaeth weision i ni. Yna gweiddodd eto, dwi'n eich herio chi heddiw fyddin Israel. Dewiswch ddyn i ymladd yn fy erbyn i. Pan glywodd Saul a dynion Israel hyn, dyma nhw'n dechrau panicio. Roedd ganddyn nhw ofn go iawn. Wel, pe byddai'r rhaid un ohono ni wynebu cawr dros 9 troedfedd, am ni mae panico fydden ni hefyd. Ai'r coronavirus a hunanoldeb a drygioni y cyfnod modern yw ein Goleiath ni. Rhyfel rhwng Israel a Philistia oedd hi. Roedd 3 o frodyr Dafydd ym myddin Israel, a Dafydd ifanc gartref gyda'i dad Jess. A dyma Jess yn gofyn yn anfon, mae'n ddrwg i fi'n anfon Dafydd, i holi hint a helynt i frodyr. A tra'n siarad gyda'i frodyr, fe glywodd ac fe welodd Goleiath. Fe glywodd sialens Goleiath i Israel. A holl wir Israel pan welsant y gŵr hwnnw, a phoesant rhagddo ef, ac ofnasant yn ddirfawr. A Dafydd, syndod i bawb, yn dweud y derbyniau ef y sialens. Fe ddaeth ei hanes i glistiau'r brenin Saul, ond ni welai hwnnw unrhyw obaith o anfon Dafydd i wynebu'r cawr. Ni ellid i fyned yn erbyn y Philistiad hwn i ymladd ag ef, canis llanc ydw i ti. Ond yn y diwedd, yn gorfod cytuno a chais Dafydd, ac yn mynnu gwisgo Dafydd ar dillad ymladd gorau oedd gan Israel. A Saul a wisgo Dafydd a'i ddillad ef ei hun, gwisg arfau'r brenin. A Dafydd a wregysodd ei gleddyf ar ei arfau ac a geisiodd gerdded. A dywedodd Dafydd wrth Saul, ni allaf gerdded yn yr rhai hyn. A Dafydd a'i diosgodd oddi amdano. Pam? Doedd dillad Saul ddim yn ffitio Dafydd. Yn ei ddillad ei hunan, gyda'i ffon yn ei law, yr aeth Dafydd i ymladd â Goleiath. Ac fe gofion wrth gwrs iddo ennill y frwydr. Fod pawb yn credu mai ofer fyddai ei ymdrech. Fod Goleiath yn chwerthin am ben Dafydd. Eto, fe enillodd Dafydd y frwydr yn ei ddillad ei hun, yn ei wisg ei hunan.
Ceir hanes tebyg ym Mhennod 27 o Efengyl Mathew. Gŵr ifanc arall, oedd â brwydr o'i flaen adeg y Pasg. Cafodd hwn ei wisgo a dillad milwrol, brenhinol, mewn gwawd. Rhoi sant amdano fantell o ysgarlad, coron o ddrain ar ei ben, corsen yn ei law. Cafodd hwn hefyd ei wawdio, a chwerthin am ei ben. A phobl grefyddol y dydd yn siglo i pennau a dweud, pwy mae e'n feddwl i'w e? Mae e'n dweud y gall wneud pethau mawr, drian ohono, ofer fydd ei ymdrech. Ond nid oes yna debygrwydd yn y ddau hanes. A dyma debygrwydd arall i chi. Hwyau dios gasant o'i fantell, ac ei gwisgasant a'i ddillad ei hun. Ac ei dygasant ef ymaith i'w groeshoelio. Yn ei ddillad ei hunan, yr aeth yr arglwydd Iesu'r frwydr fawr ar Galfaria. Yn ei ddillad ei hun, yr enillodd fuddugoliaeth fawr y groes. Ond i ddaeth y dydd i ninne ddilynwyr Iesu fod wedi'n gwisgo a'n dillad yn hunain. Ni wynebu cyfnod anodd gyda phroblemau fyrdd medden ni. O'r gorau te, fe wynebwn Goleiath yn ein dillad yn hunain. Croes drom i wi, wynebwn hi yn ein dillad yn hunain. I ni'n rhy euog llawer i aml o wisgo dillad y byd. Ond diwyg arall sydd i'r hain, dyn nhw ddim yn ffitio'r Cristion. Ydych chi'n ddyn cwrdd gofynno rhywun rhyw dro, ond pam ych chi'n gofyn, a yna welaf unrhyw wahaniaeth rhyngddo chi a fi. Hynny yw, yr un dillad, yr un ymddygiad. Gwrandwch ar hwn. Gwisgwch y dillad hynny a baratodd Duw i'ch galluogi wrth sefyll cynllwynion a chyfrwystra diafol. Hebddynt, nid oes obaith i ni ddalen tir. Gwirionedd yn wregus amdanoch. Cyfiawnder yn ddwy froneg i chwi. Eiddgarwch dros ledeini Efengyl tangnefedd yn esgidiau gennych. Ymddiriedeth yn niw fel tarian o'ch blaen. Profiad o'r iachawdwriaeth yn helm i chwi. A pha gleddyf hafael i air Duw ac ysbryd Duw yn eich nerthu ac cymhwyso i wneud iawn ddefnydd ohono. Arall eiriad yw hwnna gan J. Williams Hughes o benod 6 o'r Effesiaid. Mae angen i ni sefyll yn y dyddiau dyrys yma i wrthwynebu'r afiechyd aflan. Mae angen i ni sefyll i ymladd hunanoldeb rhai sy'n anwybyddu diogelwch eraill. Mae angen i ni lynu wrth egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist o garu'n gilydd, o faddau'n gilydd, i warchod y tlawd ar gwan, i ymgeleddu'r dioddefwyr, ac i sefyll yn erbyn y drwg yn ein cymdeithas. Os am sicrhau bod da yn trechu'r drwg, rhaid i ni wisgo yr hyn a roddodd Duw i ni. Mae hyn yn glir mewn iaith bob dydd yng nghyfeithiad Beibl.net. Felly gwisgwch yr arfwisg mae Duw neu rhoi i chi, mwyn i chi ddal eich tir pan fydd pethau'n ddrwg, a dal i sefyll ar ddiwedd y frwydr. Safwch gyda gwirionedd wedi rwymo fel belt yma'ch canol, cyfiawnder Duw yn llyrig amdanoch, a'r brwdfrydedd i rannu'r newyddion da am heddwch gyda Duw yn esgidiau ar eich traed. Daliwch eich gafael yn harian ffydd bob amser. Byddwch yn gallu diffodd seithau tanllid yr un drwg gyda hi. Derbyniwch achubiaeth yn helmed ar eich pen, a newyddion da Duw, sef cleddyf yr ysbryd, yn arf yn eich llaw. A beth bynnag a ddaw, gweddiwch bob amser, fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro, a dal ati i weddïon dair dros bobl Dduw i gyd. Dyna'n gwisg, dyna'n dillad ni, ond i ddaeth y dydd i ni ei gwisgo
Yna fe ddaw ymwared o'r cyfnod caled yma. A fellwn ninnau ganu gyda'r emynydd, oedd gari trafon byw a'r hodio gyda thi. A'r roglau meisydd diw fydd ar ein gwisgoedd ni. Mae'r dyfyniad allan o Beibl.net yn gorffen gyda'r geiriau, cadwch yn effro, a dal ati i weddio'n dair dros bobl ddiw i gyd. Mae hyn mor bwysig yn ystod y cyfnod yma. A chofiwch na fethodd gweddi dair erioed. Gadewch i ni ymdawelu amenyd a gweddi bersonol gyda'n gilydd dros yn anwyliad. Diolch i ti eto, Arglwydd, am dy bresenoldeb ar ein heilwydydd yn ystod y Myfyrdod heddiw. Erfyniwn i ti aros gyda ni weddill yn wythnos, ac i aros gyda pawb sydd yn dioddef neu'n galaru mewn unrhyw ffordd. Cysura'r unig a chwyd galon yr rhai sy'n tristhau. Maddau ni'n camweddau, a chofia mae meidrol ydym ac yn gwneud camgymeriadau'r meidrol. Diolch fod gen i'm un sydd yn eiriol trosom, ac un sydd wedi marw dros ein pechodau ni. Gofynon i ti wrando'n gweddiau, a thrygarhau wrth ein ein gwendid a'n hanobaith. Boed i fflam obeithiol dy gariad di, gynnau ar ein heilwydydd, ac ymledu fel fflam o lawenydd ar draws ein cymdeithas. Gofynwn y cyfan, yn enw ein meistr a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen.